Hola, mira, les comparto. Estamos aquí en nuestra fogata. Estamos cocinando unas tortillas. Aquí en una roca que Marco se le ocurrió la idea que la utilizáramos como un sartén. Entonces pusimos la roca en el fuego. La desinfectamos primero. Y ahí va a estar la tortilla calentándose. Vale, está tu tortillita, ven. Ya está. Marco ya cocinó la suya y es lo que está comiendo. Una tortillita. Es lo que estamos cenando. Y es nuestra cena porque no pudimos cazar un animal. Así. Se me antoja Así, hazle así. y se me antoja una carnita. Sí, no, pues ahí chicharrón. Toma. Hay que ponérmelo aquí. Así, así. Hazle así para que no te vaya a quemar. Así levántalo, así, ándale así. Y pues no cazamos ningún coyote, ningún venado. Y pues solamente conseguimos... No, los conejos están en el desierto, Marco. ¿Por qué no sabes? No, luego también aquí conejos. Pero pues no cazamos nada. Ay, no. Aparte nos contaron una historia Sí, ¿cuál? del chaneque. El chaneque. Digo, no, del charro negro. Ah, sí, estaba bien. ¿Cómo se llama? Tenebroso. Sí. Que se aparecía ahí en el bosque, ¿verdad? Pero, no sé. Y ahí está nuestra casita de campaña. Ahí está Lao. Y está oscuro, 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 oscuro aquí donde estamos, miren. Oscuro, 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 oscuro. Allá, en el cielo va un avión. Pero estamos en el mero bosque, aquí en Tlaxcala. Allá se alcanza a ver los árboles, pero no. Oscuro, oscuro. Solo se ven las sombras de los árboles. Solo se ve la sombra de los árboles. Ya. Bueno, mándale un saludo por decir. A Dani. Hola, Dani. Keto. Hola, Dani, ya me diste cake. A Super Estego, mándale un saludo. Dile que se venga para acá. Hola, Super Estego. Ven, Super Estego. Y pues aquí la estamos pasando así, Chevito. Te mandamos un abrazo y un saludo. No cazamos ningún animal. No, ¿verdad, hijo? Pero creo que, ¿sabes qué? En el rancho de Chevo hay muchos animales. Vamos a tener que ir para allá a cazar uno. ¿Sale? Sí. Ahora. Pero cuando esté dormido, ¿Cuando esté dormido quién? le van a dar una travesurita. Cuando esté dormido le cazamos un animal. ¿A quién? A Chevito. ¡Oh!